Oni su sitni, ali dinamitni i nose ime po brdu pod kojim treniraju. Evo ih, stanite tu, molim vas. Tu, oko nas. Sve crni pojasevi, okrenite se prema kameri. Nisu crni pojasevi, ja vidim crvene tu Sve ima. crni pojasevi, treći dan nisu ništa jeli ili su jeli. Ko je glavni tu? Treći dan, 4. sat. Ko je glavni? Ti si glavni, ti si najviše pa si ti glavni. Ja sam faca. Ko ste vi? Taekwondo, Marija. Taekwondo ste vi? Da. Taekwondo znači dižete noge. Jeste opasni? Jes, vrlo opasni. Jel meni Igor rekao da vam pijamo dobit ćete batina, dobit će, ja sam rekao da bolje ne, Bolje ne, ja. Ništa, ajde onda kad se izmorite pa ćemo vam to pjevati. Jel' ovo pozdrav, a? Dobit ćete batina, dobit ćete Došli ste nam pokazati na Super Talent što? Taekwondo demonstraciju. Ti ih vodiš ili imate svog trenera? Imam svog koreografa. Koreografa, kako se zove, ćeš njega predstaviti? Mio Perković. Evo, Mio Perković. Izvoli Marijane, pokaže nam što znate. Hvala. Još uvijek želiš se tući s njima. Ajde, ovo će leti do nas sad. Vi ste sjajni. Vi ste sjajni, moram priznati da ste nas sve ostavili bez riječi. Koreografija... Ajde. Da ne sada. Zašto ne sada? Očekivala sam zapravo da će to biti puko pokazivanje pokreta iz Taekwondoa, ali vi ste sve osmislili jednom tako sjajnom, fantastičnom koreografijom. Izvrsni ste, pravi, zdravi, mladi ljudi koji mogu biti na ponos. Nisam još nikad vidio da je borbena vještina tako atraktivno složena u jednu koreografiju koja je gotovo, ne znam, baletna, ali savršeno nešto. Taekwondo balet je bio to. Super ste. Previše ima crnih pojaseva da bi bilo što drugo. Ja kad sam izlazio iz Kine i gledao Bruce Lee, ja sam uvijek želio tako ko vi. I svi smo izlazili iz Kina i tukli se. Tako da je baš bilo lijepo gledati to što vi radite i nadam se da ćete nas i štititi kad ste vani, ako nas neko napadne, eto, znate sve. Tako da ste jedna predivna i lijepa priča ovoga Super Talenta. Stvarno je bio pravi užitak. Da. Hvala vam. Da. Da. Bravo, ljudi, bravo. Bili ste odlični. Čestitamo i vama i vašem treneru i vidimo se. Hvala. Samo malo. Idemo dalje. Odi mi po piće. Idem po piće.